Sealtsamast otse lenda sisse noh. Selle soone kõrvalt ära sinna soonde mine noh. Kõik on sama. Ei, tõmba natsi ülesse. Ei ole väga pehme noh. Sõida alla ära rahulikult, siis anna kaasi. Võta uus soon. Ei ole vaja. Haiget ei tohiks saada, kui pikali kukud. Kui all oled, siis vaata juba edasi, mis saab. Aga kaas jäin toia peal kogu aeg. Tule hooga parem. Ei no vaata hooga, kui sealt ülevalt tulla on jälle oht, et lendab liiga sügavale sisse. Ei ära hüppa, tule rahulikult alla ja anna kaas põhja, vaata mis saama hakkab. Vaata, mis saab. Vaeta. Liiga palju põdemist. Probleemid.